Šta ćemo kuhat sad? Nećemo, ajde ćemo nešto lijepo, zdravo voće i povrće, ali tako? Jabuku. Jabuku? Kako će se jabuka kuhati? Pa pravimo puhahije, na primjer. Kompot. Kompot, bravo. Od jabuka. Od jabuka, od čega još može biti kompot? Od limuna. Od limuna, bravo. Da radim. A mi ćemo danas u našoj maslača kuhinji da pripremamo jedan zdravi sendvič, ili tako? Ovo su nožići. Nožići da istiskamo povrće, ovo naše zdravo da bude. Ili tako? To se vrti. Ajde, molim te dodam jednu papriku. Jer tako da je to jedna vrsta miksera. Jeste, tačno, to je jedna vrsta miksera. Evo, treba nam ovdje sada ovo zdravo povrće. Pa mi se nismo predstavili, prvo moramo reći kako se ko zove. Ajde. Ja se predsjela Radulović. Radulović, a zoveš? Katarina, bravo. Ti se zoveš, da znaju naši drugari koji nas gledaju. Jovan. Milan Šukalo i? Petar Lazić. I Petar Lazić. Ovo su moji današnji kuvari. Prezivam se Mičić. Mičić, bravo gospodine Mičiću. On Šukalo, super. Ovo su moji danas drugari, kuvari, pomoćnici. Ja sam njihov pomoćnik, oni su glavni kuvari. I najbolji kuvari u gradu, to sigurno. Evo ovako malo da dodamo. Šta je ovo što sada? Paprika, bravo. A zašto je paprika zdrava? Pokaži mu kako izgleda krastavac, da zna Petar. Ali zna to Petar, on se samo šali, jel' tako Petar? Da. Bravo. Evo ovdje dodamo malo. Petar se malo zeza. Petar se uvijek zeza. Uzet ćemo ovdje naše zdravo povrće da vidimo šta sve imamo od povrća. Vidio sam paradajz. Paradajz si vidio? I jabuke. Imamo i paradajz, ovdje imamo puno i voća i povrća. Vidi evo ovdje paradajz. Eto paradajz, šta je ovo? Krastavac. Tikvica. A šta je ovo? Ovo će pakliđan. Pakliđan, bravo, bravo, bravo. Da vidimo da sve ovo prebacimo. A šta je ovo? Salata. Blica. Blica, ti sve znaš. Super. A šta je ovo? Bob. Peršun. Peršun. Peršun, bravo. I evo imamo i bosiljak. Bosiljak. Uzet ćemo malo peršuna i malo bosiljaka. Imamo tu svašta, vidite, na našoj ovoj Jabuke. korpici. I Ja sam jabuke, vidio i voće, krompirić. da ima i krompirić, i paprika, i peršun, i bosiljak. Jel' tako kako lijepo miriši bosiljak? Daj da pomirišem. Daj da ja pomirišem. A znaš tako čudo miriši? Miriši na sol. Na sol. To je divlji bosiljak. Divlji bosiljak, da. Divlji bosiljak ima takav miris, pa po mirisu primijetim da je... Tu se vidiš, samo da znaš. Čisto za informaciju. Bosiljak dobio biznake na mene. A Paolo miriši na div. Znaš šta bosiljak miriši? Znači ovdje smo dodali, ajde da znaju naši drugari šta smo ovdje sve stavili ovaj naš helikopter. Bosiljak, i peršun, i papriku. Hoćemo staviti malo krastavaca. Hoćemo. Vidiš Petre, ovo ti je krastavac. Vidiš Petre, ovo je krastavac. Ma ja si uvijek zezna. Petar se malo šalio. Uvijek se on Evo zezna. dodat ćemo malo Uvijek se krastavaca. on zezna. Uvijek se on zezna. On voli da se šali. Možemo paradajz da bi gore. Paradajz ćemo staviti gore na kraju. Pa volite jest paradajz? Reci ja. Ja obožavam paradajz. Ja. Jelen. Pupak je zelen. Sjajno. Super, super, super. A nama fali... Paradajz ćemo da stavimo. Treba nam ono da vrtimo, da vrtimo. Evo ga, ovdje smo ga ostavili. Reci ovdje jelen. Aha, kako se... Vi super šalite. Zelena paprika. Evo ova zelena paprika, da. Na zadnji krastavac. Jedan krastavac ti se zalijepio za zid. Se zalijepio za zid? Ovdje. Da vidimo. Sad ćemo ovako da ga otrijesimo dole. Miješa se mikser. Hoćete vi da ništa? Ajde malo Katarina. Ajde da to povrće zdravo. Hoćete onda pojesti sve te sendviče što napravite zdravo. Ajde da se dogovorimo, onda kad uđete kući da možete pokazati
mami, tate, dedi i baki kako se ovo pravi. Ali ovo mama i tata i baka nemaju. Nemaju, što nemaju? Pa ne, to nisu kupili. Nisu kupili, pa onda mogu da isjeckaju on sitno sa nožom. Može tako ako nemaju ovaj helikopter. A ako budu dobri mama i tata, ako budu slušali vas, onda ćete pitati teta Lara da vam posudi ovo, sam da napravite njemu. A to i mama i tata imaju. Bravo. I tvoj. Samo crni. Samo crni, dobro, super. Ajde, hoćeš ti? Ajde. Možemo opet. Možemo opet po 3 puta da zamiješamo. Može. Jao, super kako je to nešto. I ajde još malo petar. Pa da opet jako, opet još, opet pičko, opet jako, opet jako, Super, bravo. Opet Petar Račić i gotovo. Gotovo, evo ga vidiš, vi ste to izmiješali. Jesi čuo gromove? Ja sam tu prejako. Ti si prejako. Čuo gromove? Da, gromovi su jaki. Ajde opet pičko. Oni razbiju drvo. Vidite kako smo sve ovo izmiješali. A krastava zmiješala. Krastavac i sve. Sad to zato što smo kupili, pa da. Ovo smo sad izmiješali i ovo ćemo sada da... Posipimo. Ovo se malo isjeckalo, vidite, super. Tako da lijepo miriše. Kako lijepo miriše ovo naše voće i povrće. Sad kad smo izmiješali prelijepo. Tako da prelijepo A šta miriše. ćemo poslije održati? Evo sada gledajte ovo što radimo. Dodajemo ovdje u našu bijelicu Možemo čajovnu. mi malo pokušamo. Ajde, evo izvoli. Ajde prebaciti u bijelicu. Evo ja s pomoć pravo. Ajde. Super. Sad Jovan, ja sam. Ajde Jovan, dodaj. Ajde prebaci tu. Ko hoće pojesti ovaj predstavić? Ja. A ti uzmi ovaj drugi što je tu. Ja obožavam Pogledaj To i ja. prste. Ajde ti sad, Milane, ćeš ti izvati malo. Evo ga. Je lijepo ovo voće i povrće. Ovdje je samo povrće, voće ćemo kasnije rušati, jel' tako? A zato se da je paprika za krasno je tako malo Evo lijepo. Ovo je mi. To se tako lijepo zato što smo mi tu sada to sve mutili i pripremali. Sada ćemo nešto da napravimo ovdje može. Dodat ćemo malo ovog lijepog sira. Evo ga. Mrvicu ovako sira. Možemo mi da pokušamo. Ajde probaj. Ajde. Bravo. Koliko si odmah puno tako? I mi. Super. I a vi ćete sad ovo miješati, može? Evo ovaj sir. I sada ćemo uzeti, gdje nam je ona jedna kašika za miješanje? Evo je. Ajde ovako. Irina, ajde ovako, dobro izmiješaj. A šta ćemo mi? A evo i vi ćete sada Pa ja miješati ću ovo. prejako miješati. Ja isto. Ajde sad ti malo, pa svi će sada da to promiješati. Kaća, ti si pravi kuhar. Ja sam pravi kuhar, ali vi ste super pravi kuhari, znate kuhati. Evo i dodat ćemo malo ove lijepe pavratice. Da Ta je bude... baš točna. Ta je baš sočna, da. Evo ovako. Da sada... Ta će sve da pretvori u vodu. Vidite kako će biti ovo lijepo za namazati. Biće bijelo. Po Ajde, severni. promiješajte sad svi. Biće bijelo ko sjeverni pol. Da. Daj da malo Milan promiješa. A kad ću ja miješati? Pa ćeš ti sad poslije Milana. Nema veze, to neka samo se tako promiješa. Uzet ćemo sada ove naše hljebčiće, ali uvijek gledajte, uzmite da jedete ovaj zdravi crni hljeb sa ovim sjemenkama. On je puno zdraviji nego onaj bijeli, jel' tako? Da. Sad ja. Jer onda kad to budete jeli, puno voća i povrća, onda ćete biti jaki. Jel' tako? Onda ćemo biti najjači, onda ćemo biti bokseri. Bravo, onda ćete biti najjači, bit ćete kao bokseri. Ja kad odrastem ću biti bokser. Ja ću odrastem. Ja ću biti bokser. Ko će biti kuvar kada odraste? Ja ću biti kada odrastem plivač. Plivač. Super. Ja ću biti košarkaš. Košarkaš. Ja ću biti čikapeđa plivač. Ja ću biti košarkaš. A
Ajde, evo sad svako da uzmi, evo ti uzmi sad ovo pa lijepo namaži ovdje po ovom sendviču, evo ti nožić. Sad će svako dobiti ovo da namaži, može? Mi onda to pojesti. Da, pojest ćete to sve. Evo izvoli. Pa ćemo valjati. Pa napravite. Ovo je jako zdravo jer ovog ćete biti puno jaki. Evo imate nožiće pa možete mazati sa nožićem. Evo i tebi nožić. Evo lijepo. Evo ga, izvoli. Pa za to trebate paziti na nožiće da se ne posiječete. Tako lijepo, polako, ovako da ne spada sa sendviča, vidiš uzmeš ovako, ne može da ne spada ovako. Mali nožić. Da, samo mali nožić, ne smijete i veliki, još mali. A sada da napravimo naše lađice, treba nam krastavac, ili tako? Da napravimo jedro. Evo, svako će dobiti tanjirić, da stavite u tanjiriće vaše sendviče. Ali da ćemo ovako malo obrišemo da ne budu mokri tanjirići. Evo ga. Gdje nam je još ovaj jedan? Ja gotov. Ja gotov. Jeste gotovi? Da. Jeste. Super. Hoćemo i drugo jabuka napravimo da pojedimo. Hoćete, da. Evo i tebi tanjirić. To kad se ovo mora ispeći. Ne treba se pisati. Evo ga. Dajte meni sada nožiće. Tako. Svako mi stavi svoj tanjirić. Bravo. Jao, kako ste to lijepo napravili. Sada ćemo malo da... Super, hvala ti. Sada ćemo da napravimo ona kao jedra lađica. Može tako? To ne treba se peći. To se ne treba peći, vi ćete to sad napraviti. Evo ako uzmemo krastavac i... Pa jedan. Sidam u kožu. Pa drugi. To se zove koža krastavac. Pa treći. Nije. Neko pokrivač. Pokrivač? Da. A to ispod te tamne kole se zove pokrivačka. Da. Tamna koša. Vi ste rekli da volite krastavac, tako? Ja ću volim krastavac, a bez te crne kože. Ta tamna koža se zove pokrivačka krastavac. Vi ste sad ovo, ćete ovako da pravimo. Ovo je njeni. Kako? Dobijemo ove od lađice. Kako se pravi supa? Supa se pravi od... Supa se pravi od mrkve i rezanca i možda mesa i možda ovog Jesi čula za tržnicu? Šta je tržnica? Šta je tržnica? Možeš li pogoditi? Šta je tržnica? Tržnica je što se prodaju voća. Metalac? Metalac je što prodaje metalne stvari. Kakve metalne stvari?
Pa, na primjer, staklo. Ajde sad svako na svoj sendvič stavi. Stavljam. Ajde. Ja sam sendvič. Evo, izvoli. Kako stavljam? Vidjet ćeš. Evo, izvoli. Da ga zabodimo. Ovako, samo stavite da to bude kao vale. Ajde. Kao zmijona. Kao zmija onako. Onako ide uzor. Zna, vidiš, jao kako sve super stavi, ovako. Evo ga ovako. Super. I hoćemo sad da jedemo. Ali da sve poručate, može? Ajde, 3, 4, sad, prijatno. Prijatno. I to je jako zdravo, puno povrća. Je lijepo? Pa tko kaže da drugari ne vole povrće? Pa vi sve poručate. Prelijepo. Prelijepo. Znate zašto je lijepo? Zato što ste vi to pravili. Je li tako? Hoćete pokazati mami i tati kako se to priprema? Da. I da kažete da hoćete da jedete puno povrća. Daj nam recept da naš mama i tata pročitaju. Da damo recept da mama i tata pročitaju. Dobro, daćemo recept za mamu i tatu, ali onda ćete im vi pokazati kako se to pravi, može? Super. Poručajte sve. A mi ćemo napisati. Ne voliš zelenu papriku, pa vidiš da ovdje poručati i krastavci i sve. Vidite, našla sam pola sjemenka. A to je sjemenka koja je iz hljeba, jel' tako? To je lijepo i zdravo, poručaj to. Bravo.